Divan je dan što podsjeća na nas. Willkommen zum Split. Šalim se, nije zum Split, ali willkommen zum Reaktion on this channel. Nova stvar, Henny Breskvica izbacili Nebo i zemlja. Povratak dobrim starim vodama, rekli su we need to make another Sava i Dunav shenanigans. Nešto čisto sve da će biti to slučaj, ali dam se kladiti unaprijed da će biti pokušaj rekreiranja toga ili dobivanje tog džira, jer su se jako proslavili s time. Evo, hvala Coldflowu i Likoviću članovima koji podržavaju. Samo razmotrite vi opcije podržavanja i to. Pa možda poslije ćete manje kukati zašto nešto niste dobili. To nema smisla. Nebitno! Generacija Z. Generacija Z. Isto stvar, sad mi je došlo na pamet. Pitam se da li su oni kad su radili label, da li su bili kao da nazvat ćemo ga generacija Z zbog generacije kao Z koja je nam omladinu, a mi ćemo raditi tu muziku i onda kao Z, ali ne može biti generacija Z, zvučit ćemo retardirano pa kao Z. Kao champion iz Lola. Z. Neka zen type shit energija. Kao što rekao, bit će rip-off, remake-off Save i Dunav. Ali nešto čisto da će biti u toj razini. Više nego mi ovamo neko gradi. Ko je pisao ovo? Je li radio? A da, Relja Torino je. To je još jedan klasik u tom džiru. Znači, dobro. Znači ide jedan kroz jedan pokušaj, sve u redu. Šta je ovo? A ovo je kurac, ne znam ime. Ovo je neka pjesma posvećena svim bivšim ljudima, ono kao nakon rastanka si ma mali ovo grad, inače ima pjesma mali ovo grad i ono kao srećemo se nekad mi, znaš ono uz to, sve red. Ne, za sad Breskvica je pojela ovu traku, definitivno Henny je probao pojesti, ali nije bio dovoljno gladan. Mislim, ok, jedino sviđa mi se što je na refrenu dobro je dopuna Breskvice, evo, to mogu reći. Znaš što je random pitanje? Znači, svi znamo kak Breskvica kad pjeva u ovim spotovima, ono, baš ono se potrudi da izgleda kao da actually pjeva, znaš ono... Ono, znaš, kao ima treskavicu. Ja se pitam, jel ima takvu treskavicu tokom seksa, da ono, kad bude... ono, kad... onda se tresa. Al zavidi me kako ima lijepi ten. Kako ima lijepu boju, lijepu kožu. Mislim, zavide me kako realno prekrasno izgleda, evo te. Ona slučaj jedan od jedan što onako ih naprave savršeno. E sad, nadam se da samo se neće kroz period života ono nakazit, ko što se dobar dio njih, što je bilo mladosti lijepo, se nakazi sa plastičnim operacijama, korekcijama, korekcijama onog iz nekog nebitnog razloga i onda postanu plastični. Jer doslovce Breskvica je slučaj gdje onako ne mora ništa. Doslovce ništa ne mora efektirati. Znači toliko je savršeno napravljena kao ženska osoba da ništa ne mora korigirati. Znači ono, čak ni sise koje njih 90% radi. Znači čak ni to ne treba. Evo, čak i to ima savršeno. Znači čak ni to ne treba. Evo, čak niti to. Makar realno i da nema sisa, realno zašto bi ih uopće radi. Znaš. Ali dobro. Ne znam gdje. Ne, ova pjesma definitivno, zbog ovog refrena bi se vraćao svaki put u pjesmu, onako baš je dobro.
Ostatak pjesme Lile Lale, zapravo ne, ova je pjesma dobra preslika ono što se događa u životu. Znači refren je kad ti lijepo u životu, kad imaš nekog pored, a ostatak je pjesme kad ono te ne ide, ili ono kad prolaze samo jedna, druga i to, ili kad te ostaje na druga, ono, znaš ono. I ne govorim iz iskustva, okej. Jel malo krivo ako kažem da bi ova pjesma mogla biti dobar fit za sprovod? Jer ono kao govori, znaš, vidimo se drugi put i to. Jer bi to bilo malo čudno, znaš, ono njih dvoje tamo uživo pjevaju, a vidimo se drugi put. Prečerao sam, okej. Brale, koja rupa, Ok, znači zašto je ovaj toliko slagao da je u grudima nema, znači ovo je još veća laž od ne znam čega, ono, jedna od najvećih laži do sada. Prije svega u grudima imaš sise, mislim, da, tak, ono, imaš, jel? Nije loše, sviđa mi se. Refren je definitivno najbolja točka ove pjesme. Nešto zbog čega bi se definitivno vratio, zbog čega bi ovo slušao pjesmu. Čisto radi toga ima baš nekak dobar dancey mood. Nije na razini Save i Dunava, to nikako. Sava i Dunav bila od početka do kraja baš ono, brate, da ono sjediš na večer sa ono, ne znam, tam si, ne znam, tipa na moru si sjediš vani sa društvom i onda ono pustiš i onda ono, pijete i to je ono, znaš. Ovo ne, ovo je ono, da pustiš, ali samo zbog refrena, znači samo da taj dobiš dio perspektivu života samo u refrenu. To otprilike tako. Ali, dobra stvar.